Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 禮敬世尊阿羅漢等正覺者，禮敬世尊阿羅漢等正覺者，禮敬世尊阿羅漢等正覺者。南無本師釋迦牟尼佛，南無本師釋迦牟尼佛，南無本師釋迦牟尼佛。Gāthā catuddasasataṃ. Yo cāvasasataṃ jīve, apassaṃ amataṃ padaṃ, ekāhaṃ jīvitaṃ seyyo, passato amataṃ padaṃ. Gāthā panadasasataṃ. Yo cāvasasataṃ jīve, apassaṃ dhammamuttamaṃ, ekāhaṃ jīvitaṃ seyyo, passato dhammamuttamaṃ. Stanza number 114. Better it is to live one day seeing the deathless than to live 100 years without ever seeing the deathless. Stanza number 115. Better it is to live one day seeing the supreme truth than to live 100 years without ever seeing the supreme truth. 第114個偈頌。縱使活到100歲，若未能覺知不死道，倒不如做一天能覺知不死道的人。第115個偈頌。縱使活到100歲，若未能覺知最上法，倒不如做一天能覺知最上法的人。114，縱使活到100歲，若未能覺知不死道，倒不如做一天能覺知不死道的人。115，縱使活到100歲，若未能覺知最上法，倒不如做一天能覺知最上法的人。ཚིགས་བཅད་114པ། ཕྱི་མའི་གོ་འཕང་མ་མཐོང་བར། ལོ་བརྒྱ་དག་ཏུ་འཚོ་བ་ལས། ཕྱི་མའི་གོ་འཕང་མཐོང་བ་ནི། ཉིན་གཅིག་འཚོ་བ་མཆོག་ཏུ་གྱུར། ཚིགས་བཅད་115པ། བདེན་པའི་མཆོག་ནི་མ་མཐོང་བར། ལོ་བརྒྱ་ཡི་བར་དུ་འཚོ་བ་ལས། བདེན་པའི་མཆོག་ནི་མཐོང་བ་གང་། ཉིན་གཅིག་འཚོ་བ་མཆོག་ཏུ་གྱུར། Karaṇīyam atthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti.